zibá néki RSO koumor fóilla cúrur hoilé hoó, second tonzim hoilé hoó. Ze koumor, ze koume aziya tonzim íbar uore as goríyoré, ze koumor as yían okkuare hámicállai hótom óigiyoi goi, biccác yían hótom óigiyoi goi, acá ummit yían hótom óigiyoi. Aziya acánok Allar hókum loiyóre tonzim íba am pablikor muúntu aiyóre eén ekkán cis daháiye, ze cisor zoriya koum perecanot, bafanot forigiyoi goi. Perecan óde mamala, bafan forede mamala. Kiyólla ze tonzim yar agottí bútore hárkat goijjé, bútore zaá goijjé, bútore goijjé, koume lok faiyé, ítalla koumore muk kúli hoiyó nofarer, koumore muk yó dahái nofarer, awaz yó tuli nofarer. Aziya Allar hókum óiye Mogor ekkán gáñthit mare tará tíyaiyóre kuccú bídiyo goijjé, thaim íbar mare bídiyo gorédde boktót baric óiyil, zor diyil, biza furar hálotot mare ze gáñthiganoré militari ókkolótti mariyóre Mog bagi ókkolé usul goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Aziya hás goríyoré añárar kuccú danicwar báiyain, bicí dami báiyain, hámicá koumor mafatollá rait din mehénnot gorédde báiyain, Allah pake endilla báiyain házar házar toiyar gorók, koumor bútore lak lak toiyar gorók, zinor zoriya koumor mafatollá faida óibo, koumor mustakbelollá faida óibo. Amin ya rabbal alamin. Mor báiyaindor háyatot, sehétot, rizikot, janot, malot, demakot, amolot, ibadotot borkot nosib gorók. Amin. Zedún viewers ól asó añár, añár pordanocin mahála ól óite, añár youth ól óite, añár murubbi hozorot ól óite, beggúnoré Allah pake hefzo amanor sáte rakók, Allah salamot onorár hásé 24 gónta mare 24 gónta nazil ata gorók. Amin. Mor báiyain ól, onorá yó bokto cómot fodé óile aññí gunágarollá yó dua goríba, hámicá koumor mafatot mare bála bála hotá hoi faribílla. Sirif liwajhillah, Allar waste hoibílla. Ar ze báiyainde buzí nofarer, taráre yó Allah pake buzí faribílla toufik enayet formok. Amin. Ehón aziya añárar sóbal óibo de, godo háliya zibá aññí bídiyo tuillí, bídiyo íbat mare becá bicí báiyainde, macállah, muhábbot pec goijjé, bicí báiyainde saiyé bídiyo íba. Bídiyo íbat mare aññí bout kuccú hoiyí, zeddúr aññí jankari goríyoré, groundor bútorottí hátá kútaiyóre zeddúr faiyí eddúr onorár muúntu pec goijjí. Yáttu boro fura detail hísafe añárar danicwar báiyainde, añárar murubbi óle, añárar bor báiyainde onorár muúntu pec goríbo, onorá fúniba, fottí báiyainde. Dil, demak, zehen kúliyoré fúniyun, goltigan noliyun. Toi mor báiyaindottú yó agar zodi koumollá zodi pegam foóñsaito mone hoódde óile onorá aññí zibá nombor dir, tolottí nombor íbat mare onorá pegam foóñsai faribá. Ya añár nombor táa de óile bála hotá, nái de óile onorá nombor note gorí rakíba. Toi ehón añára sóbal óibo de aziya añárar báiyaindor, zibá néki RSO koumor fóilla cúrur hoilé hoó, second tonzim hoilé hoó. Ze koumor, ze koume aziya tonzim íbar uore as goríyoré, ze koumor as yían okkuare hámicállai hótom óigiyoi goi, biccác yían hótom óigiyoi goi, acá ummit yían hótom óigiyoi. Aziya acánok Allar hókum loiyóre tonzim íba am pablikor muúntu aiyóre eén ekkán cis daháiye, ze cisor zoriya koum perecanot, bafanot forigiyoi goi. Perecan óde mamala, bafan forede mamala. Kiyólla ze tonzim yar agottí bútore hárkat goijjé, bútore zaá goijjé, bútore goijjé, koume lok faiyé, ítalla koumore muk kúli hoiyó nofarer, koumore muk yó dahái nofarer, awaz yó tuli nofarer. Aziya Allar hókum óiye Mogor ekkán gáñthit mare tará tíyaiyóre kuccú bídiyo goijjé, thaim íbar mare bídiyo gorédde boktót baric óiyil, zor diyil, biza furar hálotot mare ze gáñthiganoré militari ókkolótti mariyóre Mog bagi ókkolé usul goijjé. Gáñthi yíanoré ehón filhál, gáñthi yíanoré ítara fore zaiyóre kobza goríbo hoiyóre eri dilaikké, yar fore ítara zai bade yían mare salam kalam gorí tará duar dorhás goijjé RSOr komandare. Aññí bicí cúkuriya gorí, bicí aññí proud feel gorí añár koumor báiyain ókkolóre. Kiyólla? Aziya koumor muúntu onorá zodi endilla zodi hámicá gorát táita, yáto maro, yáto cóhid ó. Noóile maro, noóile cóhid ó. Duiyánot ekkánot táko. Am pablik yó noóile nosorotot táko, noóile hijrotot mare táko. Eé? Yar fore tin lombor no tákiyo. Burai no goríba, golot no goríba. No faró de óile bera hom gán duwa óile goró. Ehón mor báiyain ól, tará bídiyo goijjé, gorí koumoré pec goijjé, acanok koum ehón konfius ói giyói. Kuccú báiyain de sowal endilla yó gorér, ibá to aijjó asé, ibá to koumolla ham gorér. Mor báiyain ól, one din sóiyi gán duniyattú mithi no faribó, ar nahók hoó de yián duniyat mare cúpai no faribó, hók hoó de yián yó cúpai no faribó, duniyan báci uçíbo. Kiyólla, ekkán zodi báci no uçé, ekkán báci uiththé de óile ar ekkánor refzel no faibó. Yiánolla Allah pake duniyanoré báci era une tule. No buzó? Tohón hók aibó, batel ki ói zaibo, hótom ói zaibo goi. Saccáir fóti Allah ottún foijjonto modot goríbo, zettún foijjonto saccái yián kayem dayem táibo, istekamor sáte. Tohón koum konfius ot mare, koume hoó de ibá acanok ki mamela óiyo. Tuáñra ekká añáráre buzái do. Kuccú báiyain de guruf ot mare sowal gorér, parsonal sowal gorér añáre. Hoó de añára ehón har ikkátti matitan, har ikkátti saport goittán, hare modot goittán jane male. Sowal gorón sa yián. Sowal gorón sa, kiyólla konfius. Mar háiye báiyain de ar kuccú tarana, am pablikor muúntu pec goijjé tará dorot koumor. Ar tarár kuccú jozba bicí fosón laiggé añáttu. Kiyólla? Behétor kiyólla fosón laiggé, behétor uganottú boro kemot mare ziín marer. Yiánottú boro behétor uggúa kaferor mar háiye. Uggúa bordisor mar háiye, yián behétor. Agar ekhalasor niyote zodi háiye koumor zodi bodola loibálla zodi zaiyóre háiye de óile, íba mar háiye de yián íballa jahannamor oin háram ói zaibo zaga yiánot. Dekíla hotá ennan. Ze Allar dinolla, Allar rastalla zodi sádarainna zodi agar tar jisimot mare sádarainna zarattí zara dul bore, yáto honekkán hoctó faiye, zaga yiánoré Allah pake jahannamor oinoré háram gorí diye. Onará sóiyi fúnor, eé, sóiyi hádisor hotá hoiyí de onará. Aziya tará yiánolla bicí taráre muhábbot laiggé añárattí. Arekkán asara zodi tará zodi gorédde háliga mamala ware, Arakan Rohingya Salvation Army loi zodi mili goríto, yáttu behétor ar ki óit fare Rohingyallai? Yáttu boro behétor ar ki óit fare Rohingyallai? Aññí goda háliya part 15 mara hotá yián hoiyí. Tuáñrattí magan no foribó, ó koum, tuáñrar maa boinoré basaibálla añára moidanot mare laimmi, moidanot goillé tuáñra añáráre modot goró, yián tuáñrattí hoón no foribó. Koume tuáñráre húñzi húñzi dibó de. Koum aró guccá zahér goríbo, añár gín kiyólla no lor hoiyóre. Húndala tuáñráre dekí húndala kúci laiggé, añárattú enaji aiccé. Ar tuáñráre zodi agar zodi iín zodi banawatillai, fake olla zodi gorábar, tuáñra zano, Allah zane. Dilor malik, keraman katibin, firista foijjonto dua no zane. Sirif sewaye Allah ek zate zane de. Zallai, tuñí ziyán niyot goríba, ennan Allah pake mamala yián goríbo. Ekkán kúci laiggé, emmikká perecani laiggé. Kúci laiggé de ki, añárar báiyain de kuccú intezarot mare koumor, RSO re yó welcome gorér, Mahas re yó welcome gorér, bibinno country ókkolottí mujahid ókkol toiyar óiye aibílla taráre yó welcome gorér, leader ore yó welcome gorér, hono báiyain interest foijjonto dana aiccé. Ekkán ciz bicí ocánti laiggé de yián, aziya zodi tuáñra zodi mili zodi RSO r fúañti zodi sát dita, Rohingyalla yián nur ala nur. Tó buzó, tará koume duniyar Rohingyar ducmon, Rohingyar opposite zará asé, tará yián buzí faitto, Rohingya tó aziya tó ek ói giyói goi. Rohingya ze tarikot mare ek óibo, ei tarikot mare ducmonor borbadi cúru óibo. Rohingya job tak ke ek no óibo, tob tak ke Rohingyar borbadi yar age yó ór, ehón yó óibo, sámme yó óibo. Yiánolla mor báiyain ól, RSO r báiyain igín loiyóre kuccú báiyain di, añára hoikká support goríyum. Ar itará tó mar hái de yián tó sóiyi, hár ciz sóiyi, beggún sóiyi dikkó, sóiyi fúinno. Yián mare uggúa tarár main supporter, tarár main zimmadar héçe foóñiccé de onará hoi faro tó, Doctor Yunus né? Íba héçe giyé de hoi faro tó. Iín beggún create gorí aiccé. Agar tarár sáccai zodi ó de óile Allah tui taráre modot gor. Ya Allah, tará zodi koumor zodi agar zodi sóiyi uore, koumor uore sóiyi ham goríbolla zodi tará zodi gorédde óile yíanor mazé tui fulfil modot gor. Ar tará zodi koumor lussanilla gorédde óile, caye ARSA ók, caye Mahaz ók, caye RSO ók, ya Allah, tinú tonzim zodi koumolla zodi agar opposite gorér, koumor borbadilla gorédde óile, ya Allah, tui tarár nosolore foijjonto duniyat tákiyore eén sáza de, ze sáza aibó de tará iborot hásil gorí fare. Amin, onora ya Rabbal Alamin, onora. Añár báiyain ól, bicí kúci lage aijja añárar tonzim ókkol, macállah, yunifomor halotot dekíle, mujahidor halotot dekíle, macállah, moidanot mare. Añára zai no failleyó añára kúci zahér gorí fari, kúci mehsús gorí fari. Ehón, hodún báiyain, edugún hosori gorónor fore RSO ye, tarfore yó bicí báiyain ehón foijjonto de RSO re dil dibilla toiyar, jan dibilla toiyar, mal dibilla toiyar. Sirif ekkán ciz, RSO ye sáccai gán koumor muúntu aní asé de tonzim loi mili zehón zodi goré, fura koume maf gorí di félaibo RSO re de Mahazor. Aijja tuáñrar tonzimottú zedugún báiyain ókkol ARSA t mare join óiye, iín beggún tuáñrar bútoror fuain ókkol. Kuccú nizor motolobilla ke mehénnot goijjé, kuccú nizor bodola, zati bodola loibilla mehénnot goijjé, kuccú koumor maa boinor bodola loibilla mehénnot goijjé. Ítara manúic faiyé hointi? ARSA toiyar óiye, endilla hábar uore toiyar óiye de, zubanor uore toiyar óiye de. Honikka úsong gorí toiyar gorí diyé de to no, mal samana loiyóre. Toi tuáñrar báiyain no nigin giyé de gin. Toi agar zodi tuáñra zodi tarár loi mili zodi zogói, ar lidar zorurot no koumor, sirif koumottú nizor wotonor zorurot. Lidar otonor zorurot óibo, zetonor mare mari woton, nizor wotonore nize zehón jenda laga félaibo, hétonor mare lidar zorurot óibo, har ki haz goram foribo, hátti ki goram foribo. Afganistanor nani húbahu. Añár buzonot mare, añár cóñço demakot mare zeddúr buzí farir añí, RSO zodi agar zodi we ARSAr wet mare zodi añí foóñse gai, dunú cér zehón ek ói zaibo goi, ar to hon no foribo Rohingyar kamiyabi yá. Ar edún báiyain to ar raite dine guzoran no foribo. Tuñí zodi faní isor fóirotti, faní isor de tuñí ban no di bade faní isile faní gín homibo né náki faní gín borabor tái zaiboi? Faní borabor tái zaiboi, no homibo. Yá yó mor báiyain ól, tuáñrattí ziín niki manúic morer, marer, igínore rukíbillar agotí, rukíbar agotí tuáñrar ban ki dunúwa tonzim ek ói zagan foribo. Dunúwa zehón ek ói zaibo goi, maredde, moredde igínor ban foribo ki no foribo, iín ar moribo né bekar? Honikka mariyó no faribo, moriyó no faribo. Ban don foribo tuáñr agotí. Toi tuñí faní isi fariba. Toi ze ziyán goríbo yíanor bodola yían faibo duniyar uore táki Allah pake yían íbare dahá faibo, mor báiyain ól. Ehón filhal añárar báiyain di, mor báiyain ól, onora ziín niki añáre sowal goror, sowal iín yó de, ehón añárar báiyain dottú fúniyum. Ehónor woktót mare háre modot goríyum. Ar añárar RSO r báiyain de sóiyir uore mehénnot goijjé de óile Allah pake taráre jazaye khair nosib gorok. Moot foijjonto hámica sóiyir uore mili, sóiyir jomat loi mili, Arakan Rohingya Salvation Army loi mili, tarár bútore asé de sóiyi iín loi, itarár bútore asé de sóiyi iín loi mili zodi zagói, Allah pake añára beggúnore toufik douk milibílla, ar mili zodi zaigói faijjé de óile nahók beggún USA goríyore basíyore loi félai di félai faribó. Toi yíanor mare añára ehón filhal añárar boyes aijja sowal óibo de RSO, RSO r báiyain kuccú cóhid óiye, kuccú mar háiye, saman wagera luksan óiye, gathi wagera borbad ói giyé goi. Toi yíanor cánor mare añárar danishmand báiyain ókkol, añárar mani elómdar báiyain ókkole ki hoór ekkán agotí añára fúni sai. Yar forottí onorar rai mocuwara onora comment or mare pec goríba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ókkol, ulamaye keram ókkol, groundor bútore baáre beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tamam taarif Allar. Aijja hás goríyore añárar mouzu óibo de, añárar Rohingya Islamic Knowledge Channelor group-or bái ókkolore, foila cúrut mare añárar Hosen báiyore, Moulana Hosen sábore añára sowal rakíyum de, ziyán niki RSO ziyán ehón video tuille, kessú háfes ókkol cóhid óiye, yíanor cánot mare onor ki kiyal? Yían hoddúr sóiyi, yíanor zoriya koumor ki faida óibo, koumor ki luksan óibo? One sual yíanor juab onor torfótti, one faiyé de informationor bútorotti diba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Islamic Knowledge Group-or báiyain, onora beggín bála asó buli acá gora zar. Hás gorí Cobbir bái, añárar Moulana Cobbir sábe kessú muhím Rohingya awasi Rohingyalla mehénnot goréde báiyain loiyóre mocuwara sar hísafe, añára uggúa Rohingyar gulam hísafe, añára Rohingyar Allah tallaye dase Rohingyalla buli hár ottót mazé hádem boniyóre dase báfa sinta gorí Rohingyalla. Cobbir bái, añárar knowledge ottún endilla lo. Alhamdulillah, Arkanor zobinottún zedún Rohingyar fuain ze honó dhái boniyóre ostro hátot loiyé, hítarare añára salute gorí, hítarare añára dase bicí izzot gorí. Kiyólla, añára gura umorollota añárar bafdada foijjonto dase bicí tokolifor mazé gulamir zindigi haçi aiccí. Hé etebare dase añára bicí ocántit accílam. Ocántir zagattún dase cántir torof zaibar mouka rasta óille hátiyar dóron, nizor jan don, nizor kún don, nizor koumolla. Itarare añára dase bicí muhábbot gorí. Sobse foilattin. Ar dase mone ziyán niki sual goijjó, zin RSO-r háfes fuain ókkol, aziya mujahed báiyain ókkol cóhid óiye. Eén hoiyóre ítara mani dase Rohingyalla ki hóti asé? Rohingyattu ki perecani? Sobse perecani uán aziya uggúa Rohingyar hero ókkol, ek ek Rohingyar hero ókkol, ek ek dase Rohingyar, mani rijil hoileyó dóro, Rohingyar théng ókkol, iín Rohingyar baádul fuain ókkol. Uggúa hóti ódde óito gile Rohingya thiyattún dase afsus gorón, Allar hañsé dase fúras gorón sá. Kiyólla, ze honó uggúa hátiyar dóroiya, zodi kaferor ducmonot moidanot jihátot laimmé de óito gile, iín óilde Rohingyar holiza ókkol. Aññí yián hoitó saiyum, hás gorí ziín RSO, REF or fuain accíl, iín dase ó báiyain, hórafi bafe goillé fua ducmon ói honódin nofaré. Kiyólla héndilla óito buli nobi ókkolor baf dase, kessú kessú nobi ókkolor baf ókkol guzori giyé goi de but fúñzoi aiccí. Mogor Allah taallar hedayat, Allaye zare ziyánolla kobul banaiyé, ziyánolla banaiyé, taré Allaye yían goráiyoró duniyaittú loi giyé. Híba kaferor feçot di baade, híbare dase nobot ata goijjé de híba honnúa? Allah. Híbare kaferor zimmadarir uore sólai, dhoóñr gorí, mani kaferore dawot diya baiyé de híba honnúa? Allah. Te yiánottú hoitó saidde baf ókkol zendilla óibou goi, fuain bála accíl, fuaindor ereda accíl de Arkanor zobinot jihad gorí Rohingya koumor cánti adde amon aníbar. Hár mujahedottú niyot ekkán. Há, walekin ziba Kukilin, ziba dase Naincoŋor Zurlok sáfor fuaye ze boiyannan tuillé, ar dase ze híbar hotáttu ze maánagan uiththé, Rohingyar dilot mazé endilla gorí sína berai lati maijjé dé, híbar awasottún Rohingyar dil dase zali zali ói giyé, fán ói giyé goi. Kiyólla, Rohingyar dile boddac noóiye dé endilla hotá hoi felaiyé dé. Rohingya cótkara 95 manúic, 95 zon Mog bagilloi mile hoóde yíanor mazé narazi. 1000or mazé dase fañs zon manúic Mog bagilloi mili tákon nanor mazé honó dec faiyum né, en hoi báfedde. Tui bái ain, íbar hotáttu hoódde añára Mog loi muáida gorí, Mogor sáñte tákiyoró, añára dase Mog ókkole añáráre dase beimani goijjé, Mog ókkole añáráre dase endilla goliyoró dase añárar fuain ókkol cóhid goijjé, añárar gáñthi ókkol gijjé, añáráre dase eto fua dase cóhid goijjé, ar edún manúic gírat asé, en hoiyóre hotá zetúnot tuillé, hétúnot báfilam, háire afsús. Aziya Rohingyar fílor mazé, Rohingyar moidanor mazé endilla hotá hoiya, ó Allah, tui dase ze jomat ARSU buli hoiyóre dase aziya 30-35 bosór mehénnot gorí, e 30-35 bosór mehénnot gorí ARSUr murubbire e rastat foóñsai dene tui en hoiyóre Allattú bicí bicí mani dase Allar hañsé aros goijjí, bicí mani dase perecani, Allar hañsé dase dua goijjí perecanir sáte. Kiyólla? ARSU hoóde íba jomat uiththíl de, kafer ókkolóre zobinottún añárar wada accíl de, ARSUr wada accíl de hondilla, añára yó ARSUr fílottú, ARSUr zagattún, iínottún añára yó dase guzori aiccí de fuain ól. Hás gorí Ruáingga cótkara 35% juani fuain ókkol ARSUr zobin úriyoró, lasottú kiyé thenin faiyé, kiyé thenin no, theninor mazé fíl deháiyoró, fothu-thothu mari duñrai di félaiyé fuaindóre, theninor uore no tulé, ar kessú fuainde thenin di diyoró Romzanor modorosa iskúilla fuain ókkol, Romzan ailé mottoró tuáinza haça zaitogói. Héntu zaiyoró thenin loi, Romzan fúraiti fúraiti Bangladecóttun dase Bormár bútore góilto gái. Tói báiyain, hotá yián hoitó saidde, ziíne niki dase mani dase ham yián cúru goijjíl, Arkanor azadilla cúru goijjíl de, Ruáingar cántilla cúru goijjíl de. Aziya hé jomat íba, hé jomat íbar murubbi ókkol, añára Mogor loi muáida goijjí en hoi zubanottú ziyán hotá nelaiyé, hoilla, hoilla berai lati maijjé fán laiggé. Sobse afsús o hotágan Cobbir bái, zibá mani ARSUr murubbi ókkol ziín asé, iínoré hotágan hoitó saiyum. Añárar bafdadar dinna ducmon de ducmon, añárar nobir ducmon, añárar Allar ducmon, añárar Jibrail Aminor ducmon. Itarar loi tuáñra hon hísafe dustó gorór? Añárar maa bóinor fiçór uore tará dase gorur zák zafan dase añárar maa bóinaindór uore zulúm gorí, añárar fuzzíaindóre oinot furai di, añárar doulot, bafdadar dinna doulotoré oindóra di zali feli, añáráre decóttu neelai de endilla hodún manúic dustó boinno en hoódde óito gile, tuáñra Allar hañsé ki juab diba? Añára mujahéd en hoiyóre koumor muntu dawa goródde bazi ókkol. Tuáñra Allar hañsé hon juab diba? Añára ekkána gorí bohé hotágan buzái aiccó na. Aññí tó buzí nofarir. Añár Ruáingga tó nobuzér hotá yían. Tuáñra ze hotágan hoói, añára dase mani Mog bagir loi miliyóre Ruáingar cánti aníyum en hoiyóre ziyán hotá, Mog bagir loi millílam añára, miliyóre dase tará añárar loi beimani goijjé, 2012tó tará goijjé de, 2016tó tará goijjé de, 78tó tará goijjé de, 2012tó tará goijjé de, aijja tor galottú hotá iín hoói aiyódde. Tui iín zani baade tarár loi muáida hon hísafe goillí de añáre ekká hoó. Añár Ruáingar ekkána buzá hotágan. Tottú héndilla rasta tákile ekkána gorí buzái ai. Ar zedíkkin baár mullukottún dase Ruáinga siyasot ólaye awaz diyoró, añára dase Mog loi miliyoró, añára de Moge dec yíanot fúañti aiccílam, añára dec yíanot muúmikká fúañti tákiyum, añára mili dase Bormáre duñraiyum, en hoiyóre ziyán mon kela hoór, Háwayi hókumot loiyóre miliyoró, aziya Ruáinga zunusáit goijjé de Háwayi NLD hókumot íte aiccíl. Íte pawarot militeri añçóit, mani dase añáráre dase 70 bosór fán duk dedder, 2-4-5 bosór dimokresi hókumot buli hoiyóre, partizan dimokresi, timokresi hái hái, dimokresir ottót aiyóre dase añáráre zunusáit goijjé de. Héttot mazé Ruáingar MP dase, ehón ziba niki dase, Satanare Kaunti buli hoiyóre ziba Zoir Ahmod asé, ehón íte Zoir Ahmod MP, ontu bui dóngor hári Cue Mong MP. Tui hotá yián hoitó saidde báiyain. Ehón aiyóre tuáñra hín, Tuáñra loi RSO loiyóre aziya de asé Daktor Yunus Nur Salam, REF loiyóre tuáñrattú milmilaf age de héddún no accíla. Ehón tuáñra geiri dustó keéngorí bonila? Hon hotár uore geiri dustó boni aziya NUG government, Hawaii hókumot, iín loiyóre de asé tuáñra join óiyoré, Mog bagir loi join óiyoré, tuáñra Rohingyar cánti anor buli hoi. Ar uggúa de asé Onzomu buli hoiyóre uggúa, mani noiya Rohingyar de asé, siyasi bule, noiya Rohingyar de asé knowledge ola bule, tar jinsiyar sóiyi, tar jinsiya foijjonto, Amerika giyé de jinsiya foijjonto oinno decór banaiyóre. Bormar banaiyóre hote zai no fare. Héndilla uggúa Rohingya boniyóre hote zai no fare. Tar jinsiyar mazé, tar giya, tar de asé, ziyán niki forisoto asé, forisoto yíanor mazé oinno koumor nam diyóre te giyé de. Rohingya buli no. Te aziya Rohingyalla ham gorír aáidde, NUG r fúañti Rohingyalla de asé siyasot gorír en hoi zodi, te moidan yíanot giyé de óito gile tar dóilla, tar dóilla uggúa umor ola, tar dóilla uggúa elómdar, te de asé, mani endilla BBC reporterore interview der, héndilla de asé RFA mediare de interview der, te hodún Rohingyar muntún aiyóre zin dehára. Te Rohingyalla buli mehénnot gorí Rohingyare sóiyi zagat foóñsai fare de hélaikka manúic né? Añí Rohingyattu e hotágan fusár gorí. Toi te de asé, bazi ókkol, ek ek siyasot ola, ek ek knowledge ola, elómdar buli hoiyóre, koumore dó boñtabazi gorót tuáñra. Ar yián hoitó saidde, zin furana elómdar thúñkin tará asé. Nur Salam tará asé, Daktor Yunus tará asé, héndilla Kukilin tará, iín tuáñra miliyóre iín ki goillá de? Ze jomat Arkanor zobinot jihádolla uiththé, aijja 30, 35 bosór mehénnot goráila tuáñra fuaindóre, hé fuaindóre ze kafororé maribálla tuillíla, hé kaforor loi muáida gorí, mili larái goráir buli hoiyóre, aijja ze Rohingyar boligúnore hótom goillá, Rohingyar boloré hótom goillá, kiyór kamiyabot foóñiccó de añí e hotágan sual gorí Rohingyattún. Rohingyalla Sobbir bái bicí nuksán óiye, Rohingyar híru, Rohingyar nojuwan ókkol, ar hárottor mazé Arkanor zobinor mazé zibá Salvation Armyr de asé, mani director hoilé hoó, in chief hoilé hoó, bocomugi hoilé hoó, toi ibáye hárottor mazé hotá tule de, ó Rohingya báiyain, hátiyar dóriya báiyain, ó juwani báiyain, hár ham, koum uggúar cánti de asé juwani ókkolor átot. Tuáñra zedún hátiyar dóriya asó, hátiyar dóijjo de asó, hátiyar dóri faro de asó, beggín de asé ozuwai. Moidan yíanor mazé añárattún larái ar de jihád goríyoré, añárar dec añárattú luwa foribó, añárar maa boinoré maijjé de ottót añárattú self defense gorá foribó, en hoi híyalor otá awaz der de no né? Náki no de? Híba ehóno hoóat asé de no né, añárar loi miliyóre tuáñra de asé. Noóile tuáñrar héçe hottú tuáñra golo, añárar loiyóre hotá rakó. Añárar loi connection rakó, tuáñrar edda hottú maro, añárar edda hottú mari. Náki hoiyé ki no hoó Rohingya báiyain? Hoóat asé de no né? Toi tuáñra aziya héndilla uggúa Amir sáb loi honó hotá sára, honó keda hotá no hoó, tuáñra ARSA hoó diba, tuáñralla dure inkar óiye diri. Rohingyattú hoilla. Toi aziya Moge bicái zeéñtton mari félaiyé, añára haré ditam duc? Zibá Kukilinna, zibá Aippa, inor director boniyóre, commander boniyóre, taráre command diyóre ze fuaindún mara baiyó. Ar Arkanor zobinor larái óiye buli hoór. Arkanor zobinor laráir, Arkanor zobinottún awaz no fair. Sóiyi no fai. Sóiyi hóbor no fai. Sóiyi hóborolla buli kúb entezar gorír. Toi fuaindún de cóhid ói giyé goi, zeçé óuk, añárar mani maa boinaindor fuain, ARSOr fuain óileyo, añárar fuain. Añárar de asé, mani Arkanor zobinor freedom fighter ókkol. Aziya ítarare tó cóhid gora faila tuáñra Mog loi millí buli hoi. Añí tuáñrare e suallan gorír, ó Ruáingga báiyain, hár zonfoti zonfoti e fuaindór koros de asé, e fuaindór hók de asé, e fuaindór bodola tuáñrattú Ruáinggar lidar ókkolottu lon sá. Añí yián hár Ruáinggare foirás gorír. E Kukilinna óiti, Tunginna óiti, héndilla zediggín niki ar Nurusolima, Daktor Inisa, zedine niki parti gore, zedine parti baloi, Mog loi mila foribó. Héng hoiyóre ARSOr fuaindúnore aziya hótom gorailó. ARSOr uore de asé zobor aniló. Iín Rohingya beggínottún ítarattú eccén lonsa. Iínoré dase, ziíne Mog loi miliyóre cánti tuar, ítarar loiyóre dase mukabela gorónsa. Aññí yián hoiyúm. Hás gorí asé dé októ yiánot mazé yó, zedíggin ARSOr báiyain ókkol asó, zedíggin hátiyar dóriya Islami Mahazor asó, héndilla Kitab wal Sunna asó, héndilla dase RAF or báiyain asó, zedíggin Arkanor zobinolla hátiyar dóriya báiyain asó, onorá Allar waste uggúa óiyoré Arkanor zobinor bútore tuáñrar amiror muhtaram, tuáñra amir no manileyó, híba uggúa dase Rohingyar amir boinné. Tuáñrar agottún íbaye Arkanor zobinot fáit gorí deháiye, tuáñra íbar loi, mani telifone faro, héndilla dase manúic diyóre, manúic di beçaiyóre taalukat gorí faro, tuáñrar sistem zendilla asé hátiyar dóroiyar, héndilla sistem loi íbar loi mani dase mulakat óiba buli aññí acá gorír. Muúntu zaiyóre añárattú héndilla, añárar uggúa Rohingya, jongot mazé dase mukabela sára aiyóre honíkka honó dhaye mari fare dé, héndilla rasta no goríba buli acá gorá zar. Beggíne mili zuli mani dase Rohingyar hók, Arkan hoóde yíanoré azad, e Mog adde dum kafer iínoré dase arifaror tolat foóñsai diba buli acá gorír. Muúmikká zaiyóre honó ettelaf no aiyé dé héndilla murubbi ókkol neeliyóre dase Rohingya koumoré buzáiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya añárar Maulana Hosen báiyore, Allah jazaye khair dók, beci kimti kimti hotá ókkol hoó tañí hár zaga fo zaga hoó hotá ókkol. Allah pake tañáre toufik diye, yá zindala Allah pake tañáre toufik diye, muúmikká Allah pake bórfurot sáte ahéri sáñs foijjonto koumor mafatolla bála bála hotá ókkol hoi faribálla toufik enayet formok. Onora tó kúlasa fúni felaiyó hotá, báiye beci kimti hotá hoiyé, Kukulinga tarar. Toi iín tó ar onora ya ki sóiyi ki golot yián onorar uore depend, onora comment ot mare hoi aiba, onorattú zodi zana asé koumor hók de yián sino, onorattú zodi buzái dito mone hoó de óile onora añár loi zogazog goriba, inshallah onorar voice or odode koumor modde gora zaibo. Toi beca beci cúkuriya gorí añárar Maulana sábore, Allah jazaye khair dók. Toi inshallah añára yar fore toi añára dusara báiyor sualor odode same sual juab ki diya iye sai, ziba niki añárar bor bái Ezer Hosen bái. Toi yar agottú añára duno bái eggúa interview goijjí de asé. Toi íbaye beci kimti kimti hotá ókkol hoiyé. Ítalla ín beggún elomdar báiyain ókkol, beci dami báiyain ókkol, ziínottú fura zankari asé. Héndilla báiyaindor voice onorar muúntu añí pec gorír Allar waste, onora zeddúr faro eddúr share goríba. Toi part yiánot mare añára sual odode same sual óibo, ek ek báiyor ek ek juab, ek ek fúlor ek ek hucbó, ek ek idea. Toi yiánot añára beca beci ciz ókkol cíki fariyum, sidi fariyum, koumore share gorín Allar waste. Toi yar fore añára dusara question or uzu zai, part areggún mare.